Essa casa precisa ser abençoada. Esse cara estava trabalhando nessa casa sozinho quando ouviu passos vindo do corredor do andar de cima. Yo no lo entiendo, se lo he dicho a muchas personas y no lo entiendo y decidí grabar un TikTok. Cuando yo trabajo en esta área de acá, siempre que trabajo se escuchan pasos. Entonces, cuando me meto acá, se escucha que alguien camina arriba. Y está pasando aquí arribita. Está pasando arribita. Y no hay nada. Ele até verifica a sala para ter certeza de que não há uma criatura ou algo assim, mas não encontra nada. O que você acha que está fazendo nesse